Apa iyaro lao mabbere jama memang satu hidayah, de nasininna te nulle mana makkega tau. Parajji lao mabbere jama. Tega kehalangi. Abbere jamakang itu bukan. Padahal bolana macawe pole masigi, engka kendaraanna, engka otona, degaga. Tinggal menre nastir lao masigi mabbere, tapi dega hidayana pole ri Puang Allah Ta'ala. Engka siddi sahabat, marepa ni handi guru tata panrita. Bahkan saya sering angkat itu. Engka siddi sahabat wettunna Nabitta yaseng Sa'ban. Sa'ban asenna iyaro sahabat. Iyaro Sa'ban, yako massalamualaikum, engka memang anranna khusus, ko tama masigi, de nengka tuli koro kasi monro Sa'ban. De nengka nasalai iyaro. Ya, mallangganang iyaro anrangnge. Ku iya kokkiro monro, de naganggui tauwe. Jadi itu koro Sa'ban monro, selalu dia di situ.